Morning. Today we are going to study the 15th lesson, a memorable ceremony. A memorable ceremony means कधीही न विसरल्या जाणारा असा सोहळा किंवा कार्यक्रम. A memorable ceremony. Why did Shivaji have himself crowned? Why Shivaji had himself crowned? त्यांनी स्वतःचा राज्याभिषेक का करून घेतला? Why did Shivaji have himself crowned? So that we will study in this lesson. Shivaji took the oath of Swaraj in the temple of Raireshwar. Shivaji took the oath of Swaraj. स्वराज्याची स्थापना करण्याची शपथ त्यांनी कुठे घेतलेली? रायरेश्वराच्या मंदिरामध्ये. शिवाजी टूक द ओथ ऑफ स्वराज इन दी टेम्पल ऑफ रायरेश्वर. He had to face numerous difficulties and calamities in his efforts to win Swaraj for his people. But with great courage and skill, Shivaji overcame them all, and Swaraj had stepped out of its childhood and was growing fast. Men like Baji Prabhu, Murarbaji, Tanaji nursed it with their blood. The new kingdom was both respected and fierce. See, why Shivaji Maharaj had himself crowned? त्यांनी राज्याभिषेक करून घेण्याची गरज का भासली किंवा का केला? शिवाजी टूक द ओथ ऑफ स्वराज इन द टेम्पल ऑफ रायरेश्वर. शिवाजी महाराजांनी काय केलं? स्वराज्याची स्थापना करण्याची प्रतिज्ञा शपथ कुठे घेतली त्यांनी? रायरेश्वराच्या मंदिरामध्ये. He had to face numerous difficulties and calamities in his efforts to win Swaraj for his people. जेव्हा त्यांनी स्वराज्य स्थापन केले तेव्हा त्यांना खूप अडचणींना सामोरे जावं लागलं. त्यांच्यावर कितीतरी त्यावेळेला त्यांच्यावर संकटे आली, पण त्यातूनही त्यांनी काय केलं? बट विथ ग्रेट करेज अँड स्किल शिवाजी ओव्हरकेम देम ऑल. पण त्या सगळ्याच्यातून खूप चातुर्याने शिवाजी महाराज बाहेर पडले. And Swaraj had stepped out of its childhood and was growing fast. आणि त्यांच्यासोबतच कोण होते? बाजी प्रभू, मुरारबाजी, तानाजी, हे सर्व काय होते त्यांच्यासोबत? स्वराज्यासाठी त्यांनी लढता लढता त्यांनी आपले स्वतःचे प्राणही त्यागले. तानाजी मालुसरे, मुरारबाजी, बाजी प्रभू देशपांडे. The new kingdom was both respected and feared. With a view to having his kingdom recognized by all other princes in the land, big and small, Shivaji decided to have himself crowned. And after hundreds of years, a king was born in Maharashtra who would treat all religions equally and give justice and happiness to his subjects. Shivaji decided to have himself crowned. Now what happened? With a view to having this kingdom recognized by all other princes in the land. आता स्वराज्याला आता सर्व राजांकडून, राजवाड्यांकडून मान्यता मिळावी म्हणून शिवाजी महाराजांनी काय केलं? राज्याभिषेक करण्याचे ठरविले. बाय ऑल द अदर प्रिन्सेस इन द लँड, बिग अँड स्मॉल, शिवाजी डिसाइडेड टू हॅव हिमसेल्फ क्राउन. आणि म्हणून त्यांनी स्वतःचा राज्याभिषेक करून घेण्याचे ठरविले. आफ्टर हंड्रेड्स ऑफ इयर्स अ किंग वॉज बॉर्न इन महाराष्ट्र. शेकडो वर्षानंतर काय झालं? सर्व धर्मांना समानतेने वागवणारा. आफ्टर हंड्रेड्स ऑफ इयर्स अ किंग वॉज बॉर्न इन महाराष्ट्र. असा राजा
महाराष्ट्रामध्ये जन्माला आला. Who would treat all religions equally and give justice and happiness to his subjects. So प्रजेला न्याय आणि सुख देणारा राजा महाराष्ट्रामध्ये निर्माण झाला. And Shivaji decided to have himself, and that's why Shivaji Maharaj he decided to have himself crowned. आणि म्हणून त्यांनी स्वतःचा राज्याभिषेक करून घेण्याचे ठरविले. So that everyone would come to know that Swaraj had been firmly established. स्वराज्य निर्माण झाले आहे हे जगाला कळायला हवे. So Shivaji decided to have himself crowned. Swaraj had been firmly established. He did not do it for self-glorification or personal happiness. He did it to give the newly founded Swaraj a firm footing. आणि त्यांनी काय केलं, हे त्यांनी स्वतःच्या सुखासाठी किंवा वैभवासाठी केलं होतं का? नाही, तर हे केले होते त्यांनी स्वराज्य भक्कम करण्यासाठी. ही डिड नॉट डू इट फॉर सेल्फ ग्लोरिफिकेशन. त्यांनी स्वतःच्या सुखासाठी केलं होतं का? नो. सो ऑर पर्सनल हॅपीनेस. ही डिड ओनली इट टू गिव्ह द न्यूली फाउंडेड स्वराज इन फर्म फुटिंग. Now the capital of Swaraj. The capital of Swaraj. स्वराज्याची राजधानी. Shivaji selected Raigad as the capital of his kingdom. शिवाजी महाराजांनी रायगड राजधानीसाठी कशाची निवड केली? रायगड किल्ल्याची. Raigad was a strong hill fort from where it was easy to administer the kingdom and keep a watch on the enemy. कारण रायगड किल्ला हा असा किल्ला होता, तो एकदम भक्कम होता आणि तिथून संपूर्ण शत्रूंवर नजर ठेवणे आणि स्वराज्याची देखरेख करणे हे काय होतं? सहज शक्य होत होतं. शिवाजी सिलेक्टेड रायगड ॲज द कॅपिटल ऑफ हिज किंगडम. Raigad was a strong hill fort from where it was easy to administer the kingdom and keep a watch on the enemy. आणि तिथून शत्रूंवर लक्ष ठेवणेही सोपे झाले होत होते. शिवाजी राजे inspected his troops and Chiplun. Shivaji Raja inspected his troops and Chiplun. He visited Pratapgarh and took the Goddess Bhavani's darshan. In grateful memory, he presented to the temple of golden canopy for the goddess. Now Shivaji Raja inspected his troops at Chiplun. चिपळूणला जाऊन शिवाजी महाराजांनी काय केलं? आपल्या सैन्याची पाहणी केली. ही विजिटेड प्रतापगड अँड टूक द गॉडेस भवानीज दर्शन. आणि त्यांनी नंतर प्रतापगडावर जाऊन भवानी देवीचे आईचे दर्शन घेतले आणि तिला भक्तिभावाने सोन्याचे छत्र अर्पण केले. शिवाजी राजे इन्स्पेक्टेड हिज ट्रूप्स ॲट चिपळूण. त्यांनी चिपळूणला जाऊन काय केलं? सगळ्याची आपल्याची पाहणी केली सैन्याची आणि प्रतापगडाला व्हिजिट देऊन तिथे आई भवानी देवीचे दर्शन घेतले आणि त्यांना सोन्याचे छत्र अर्पण केले. In grateful memory, he presented to the temple of golden canopy for the goddess. Preparation for the coronation. आता कोरोनेशनची राज्याभिषेकाची तयारी. Preparations for the coronations. Then Shivaji Raja ordered a golden throne to be made and had it studded with precious stones. He put a white royal umbrella over the throne. Invitations to the coronation were sent out to princes and kings.
learned Brahmins, all the Sardars under his command, and other officers. Gaga Bhatt came from Varanasi to act as the chief priest at the ceremony. And Gaga Bhatt originally belonged to Paitan but had settled down in Varanasi. He was a great and renowned scholar respected in Varanasi. नाव राज्याभिषेकाचा सोहळा कशी त्याची तयारी कशी झाली. शिवाजी महाराजांनी शिवाजी राजे ऑर्डर्ड अ गोल्डन थ्रोन टू बी मेड अँड इट स्टडेड विथ प्रेशियस स्टोन. शिवाजी महाराजांनी काय केलं, एक सोन्याचे सिंहासन तयार करून घेतले आणि त्याला चारही बाजूंनी मौल्यवान रत्ने त्यामध्ये जडवली. शिवाजी राजे ऑर्डर्ड गोल्डन थ्रोन, सोन्याचं सिंहासन करून अँड मेड इट हॅड स्टडेड विथ प्रेशियस स्टोन. ही पुट अ व्हाईट रॉयल अम्ब्रेला ओव्हर द थ्रोन, त्यावर एक पांढरे शुभ्र छत्र बसवले, अम्ब्रेला. अँड इन्व्हिटेशन्स टू द कोरोनेशन वर सेंट आउट द प्रिन्सेस अँड किंग्स. सगळ्या राजांना आणि सरदारांना त्यांनी निमंत्रण पाठवले. लर्न ब्राह्मिन्स, ऑल द सरदार्स अंडर हिज कमांड अँड ऑर्डर ऑफिसर्स. सगळे राजे रजवाडे, विद्वान, ब्राह्मण, सरदार यांना सगळ्यांना त्यांनी आमंत्रण पाठवले. राज्याभिषेक हा त्यांनी पौरोहित्य करण्यासाठी काशीहून गागा भट्ट यांना बोलावले. गागा भट्टाचे मूळ ते पैठणचे. गागा भट्ट हे मूळचे. गागा भट्ट केम फ्रॉम वाराणसी टू ॲक्ट द चीफ प्रिस्ट ॲट द सेरेमनी. अँड गागा भट्ट ही ओरिजिनली बिलॉंग टू दी पैठण. ते मूळचे पैठणचे पण काशीमध्ये ते स्थायिक झालेले. बट ही सेटल्ड डाऊन इन वाराणसी. ही वॉज अ ग्रेट अँड रिनोवेंट स्कॉलर रिस्पेक्टेड इन वाराणसी. त्यामुळे वाराणसीमध्ये त्यांची सगळीकडे काय झालेली, त्यांची कीर्ती पसरलेली. सो शिवाजी महाराज मेड डिटेल्ड प्रिपरेशन फॉर द कोरोनेशन. त्यांनी राज्याभिषेकाचं पूर्ण तयारी व्यवस्थितपणे प्लॅनिंग करून केली. मेन वर सेंट आउट टू ब्रिंग वॉटर्स ऑफ द 7 रिव्हर्स अँड द सी. त्यांनी एक माणूस पाठवून सप्तगंगा म्हणजे काय, रिव्हर, वॉटर ऑफ 7 रिव्हर्स अँड द सी, 7 नद्यांचं आणि एका समुद्राचं पाणी एकत्र आणण्यासाठी त्यांनी माणसे पाठवली. शिवाजी महाराज मेन वर सेंट आउट टू ब्रिंग वॉटर्स ऑफ द 7 रिव्हर्स अँड द सी. नियरली 50,000 पीपल गॅदर्ड ॲट रायगड. जवळपास 50,000 माणसे राज्याभिषेकाच्या सोहळ्याला जमली होती. Small tents, big tents, spacious shamianas to accommodate the guests could be seen everywhere. छोटे मोठे तंबू, टेंट बांधले गेले लोकांना राहण्यासाठी व्यवस्था व्हावी म्हणून. So Shivaji Maharaj made detailed preparation for the coronation. Men were sent out to bring waters of the 7 rivers and the sea. Nearly 50,000 people gathered at Raigad, and small tents, big tents, spacious shamianas to accommodate the guests could be seen everywhere. Now coronation ceremony. आता राज्याभिषेकाचा सोहळा कशा पद्धतीने पार पडला. Still we saw the preparation of coronation. Now the coronation ceremony. The coronation day drawn, it was indeed the most auspicious day. Musicians began to play on their instruments. Singers began to sing. Music and singing filled the air. There was an atmosphere of joy everywhere. Shivaji Raje sat on a golden seat in the full regalia. A canopy and the fans
were held over his head. There were priests, each one carrying vessels of ghee, dahi, and honey. Gagabhat himself carried a gold vessel filled with the waters of the seven rivers. So, which was that seven rivers? Ganga, Sindhu, Yamuna, Godavari, Krishna, Narmada, and Kaveri. These are the seven rivers water they brought for the coronation. And Kaveri and one of the sea. So Gaga Bhatt held the vessel over Shivaji's head and started reciting the coronation mantra. त्यांनी ते भांड शिवाजी महाराजांच्या असं डोक्यावर पकडलं आणि दे सेट द दे स्टार्ट टू रिसाइट द कोरोनेशन मंत्रा. आणि गागा भट काय केलं, त्यांनी मंत्र म्हणायला सुरुवात केली. फ्रॉम 100 टायनी होल्स इन द वेसल, त्या भांड्याला जवळपास 100 छोटी छोटी छिद्रे पाडल्या गेली होती. फ्रॉम 100 टायनी होल्स इन दी वेसल्स, वॉटर स्टार्टेड ड्रिपिंग डाऊन ऑन शिवाजीज हेड. आणि त्यामधून काय व्हायला लागलं, थेंब थेंब पाणी शिवाजी महाराजांच्या डोक्यावर तिथून गळायला सुरुवात झाली. Water started dripping down on Shivaji's head. After ablution by the scared water, Shivaji Maharaj got up and bowed before Jizamata and touched her feet. आणि त्यानंतर शिवाजी महाराजांनी जिजामातेचे आशीर्वाद घेतले. जिजामाता held him in close embrace. Her eyes were filled with tears of joy. Her 30 years efforts had at last born fruit. त्यांचं 30 वर्षाच्या मेहनतीला आज फळ आलेलं होतं. शिवाजी महाराजांचा राज्याभिषेक होऊन ते राजाच्या गादीवर बसले होते. शिवाजी महाराज was also deeply moved. Glory be to both of them. After meeting Masaheb, Shivaji Maharaj sat on the throne. Maharani Soirabai and the crown princess Sambhaji Raje sat next to him. आता राज्याभिषेकाचा सोहळा पार पडल्यानंतर शिवाजी महाराज त्या गादीवर बसले आणि त्यांच्या शेजारीच त्यांची पत्नी सोयराबाई आणि त्यांचा मुलगा संभाजी राजे ही बसले. सो his 8 ministers stood on either side. Gaga Bhatt held the canopy lined with gold and pearls tassel over his head and said, "Victory be to Shivaji Chhatrapati, now crowned king, the ornaments of the race of warriors." Everyone present followed suit and in one voice wished victory to Shivaji Maharaj. Guns were fired from fort after fort. The whole of Maharashtra echoed with one voice, Shivaji Maharaj ki Jai. Shivaji's coronation took place in 1674. From that year, Shivaji Maharaj started a new calendar, the coronation calendar. He became a great king like those in whose name people start a new era. He struck his own coins. Some foreign envoys were present at the coronation. The English had sent their envoy Occident with valuable presents. Subjects from far off areas and places had also came to see this ceremony, and the whole world came to know of the big event, and Shivaji's fame spread everywhere. So this was the आता काय झालं, शिवाजी महाराजांचं राज्याभिषेकाचा सोहळा पार पडला. सगळीकडे काय झालं, शिवाजी महाराजांच्या नावाने जय जयकार करण्यात आला. गळावर तोफा उडवण्यात आल्या.
आणि सर्व महाराष्ट्रभर शिवाजी महाराजांचा जय जयकार झाला. And when this coronation took place in 1674, शिवाजी महाराजांचा हा राज्याभिषेक कधी पार पडला? इन 1674. आणि त्या सालापासूनच महाराजांनी राज्याभिषेक हे नवीन शके सुरू झाले. सो न्यू कॅलेंडर, द कोरोनेशन कॅलेंडर, ही बिकेम अ ग्रेट किंग लाईक दोज इन हुज नेम पीपल स्टार्ट इन न्यू इरा. So this was the coronation ceremony of Shivaji Maharaj. So students, learn this question answer properly, write in your notebook and revise 2 or 3 times at least. Find out the hard words, at least 20 hard words you write in your notebook, fill in the blanks, answer in 1 sentence, answer in 2 or 3 sentences. Okay.